Iawn, helo, croeso i chi i sesiwn bach newydd yn ofal Golwg. Yn meddwl manteisio'r ffaith yw bod ni'n cael gohebu gymaint ar bobl creadigol trwy Gymru, a dyma ni'n arwain rhyw sesiwn bach ar ddechrau'r wythnos eleni, edrych ar sut gyflwr sydd yn y byd celfyddydol Cymraeg ar hyn o bryd. Wedyn, does am ryw arwydd y cad mawr i'r teitl. Mae jyst dyfyniad o llyfr Morgan Llwyd, llyfr y tri aderyn. Mae ryw lyfr bach handi da fi'n gwaith, 1000 o mwy o ddyfyniadau sy'n ddech yn meddwl bod fi'n gwybod nhw. Ond ond mae gennym ni 3 aderyn glân iawn sy'n barod i ganu ni heddi. Yn anffodus, mae un, fel welwch chi, ddim wedi gallu dod, Melanie Owen. Yn anffodus, di ddim wedi... Wel, mae'n oreit, ond dyw i ddim yn dda, so wedyn o ddim yn gallu dod, felly mae'n ymddihiro. Ond felly dyma ni Bedwyr Williams fan hyn, yn adnabyddus i nifer o'na ni, a wedi wneud i hyn, ei enw yn y byd celf gyfoes yng Nghymru, a Bramor a Ffrwybryden. Wedi cynrychioli Cymru yn y Biennale yn Venice, a wrth gwrs fe efenillydd y Fedal Aur Gain tro diwetha i Eisteddfod fod yn Wrecsam. Hwna wir li. A wedyn adeg Covid, dyma fe'n dechrau wneud darluniau bach ar ei iPad a roi ar Instagram, a mae ddeulu erbyn hyn yn bethau am hepgor yn dilyn, a da ni gyd yn fans mawr ohono fe. A wedi bod yn cydweithio gyda'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol leni ar y project hwnna. Yma'n air amhosib i ddweud, ond a wedyn croeso sgwrs fe yw un o'r beirniad y Lle Celf eleni, gyda Ania Peidsil ac Angela Davies, a mae rhaid i chi fynd i weld y cyfoeth sy'n na. Mae deg i ddweud, falle bod ni'n gallu gweld tipyn o hiwmor fel sydd yn waith Bedwyr yn y detholiad leni, os yn deg i ddweud. A wedyn, Elgan fan hyn, yn awdur ac ymarferydd theatr am Rhydawn, sydd wedi dod â chynnwrf newydd yma ni i byd y theatr Gymraeg blynyddoedd diwetha. A fi'n cofio gweld y ddarn di blant chwarae yn ôl yn 2019, yn rhan o hwyl agor drysau a cael yng nghyfareddu wirioneddol. A fi'n dal i ddisgwyl i hwnna deithio'r byd, dwi'n cweit yn deall pan bod ti ddim wedi. A so wedyn cyfareddu gan i ddrama Wwff yn y Sherman. A wedyn, wrth gwrs, mae wedi cicio dychymyg pawb gyda'r gyfres y nofelau y 5. Nath am y sydd wedi trawsnewid, felly dweud, sy'n flynyddol yng Nghymru, dod â lleisiau newydd o gefndiroedd gwahanol i gydweithio gyda mentoriaid awduron bwriadol, a mi wrth gwrs cyfres gyfan Wobr Llyfr y Flwyddyn categori plant. A mae fe'n bennaeth ymgysylltu gyda Fran Wen ym Mangor. A dyma awdur o rhaid ni fachu, Gwenno Gwilym, yn dod o Ddyffryn Conwy ar gyrion Bedwyr. Ac i weid ys ni wedi. Ac mae'n rhan o gynllun Garfan Cynrychioli Cymru, Llenyddiaeth Cymru, leni. Mae wedi cael cryn sylwyn nofel Ddi a Fo, ers iddi chyhoeddi di Safwedd. Mae'n fel llyfr sydd wedi bachu'r dychymyg yn fawr, a dos yn syndod, ond mae'n llyfr sydd, Bedwyr Williams ar raglen Ffion Davies yn dweud, mae dyma'r arbrawf mwyaf i'r wasg i chymryd yn ddiweddar, ond digwydd bod mae honno yw'r nofel sydd wedi talu, sydd fwyaf poblogaidd o waith y wasg yn ddiweddar. A felly mae'n gwestiwn a os na ddigon o fuddsoddiad ag ati y dyddiau yma i'r gweisg ag ati gymryd ar y brawf fel un Gwenno sydd wedi bod yn boblogaidd iawn. A hefyd mae hi yn un o'r awduron a dechrau gyfryfa sy'n rhan o cynllun Tuag Opera leni, yn dysgu sgwennu opera. Felly mae hwnna'n ddatblygiad ddifyr iawn. Fi'n gobeithio gen i glywed ychydig mwy am hwnna. Wedyn croeso i chi'ch 3, dyna fi wedi parablu digon. Gan i ddechrau fy ti, Bedwyr, os yn iawn. A feddwl bod i'n gwrnod y Lle Celf a'r Serem yr Ynys Lan. Gwestiwn mawr, ond sut siap ti'n meddwl sy'n arfeithen o ran y byd celf yng Nghymru? Ti'n meddwl, mi nes i weithio fi wrth i drafod hyn, bod ti'n meddwl bod gymaint o gyfleoedd falle i artistiaid iau, fi ti'n dechrau gyrfa, codd na pan o ti'n dechrau? Ia, sicr, pan nes i gynrychioli Cymru Venice, oedd gyda fi 2 neu 3 o institutional shows ac yn ddyn Saesneg, sef sioia efo oriela cyhoeddus yn Gymru a tu hwnt. A mewn ffordd
500 ges i gen chapter dechrau'r millennium yma i wneud dan y waith. Hwnnw alluogi fi wedyn i fynd y gwaith yna i llwyth o rialau eraill. A oedd hwnna yn gam pwysig mi. Dwi'n ama rwan dwi'm yn gweld y so fengach yn cael yr un cyfleoedd. Lot llai o arddangosfeydd grŵp o hynna'n lot mwy o arddangosfeydd survey a falle 56 artistedd o dan 100 a bobl. Hynna'n mi weld yn digwydd, dim yn... Pwy fydda wedi ffermwyr hir ar ddangosfeydd grŵp o? Wel, Oriel Mostyn, Martin Bawog cyn director yma, oedd o'n un o bobl yn gwneud hynna, photo gallery, bobl fel o. Un peth jyst i gael, o'n i'n meddwl hyn drwy gerdded o'r maes, mae gynna i worry mewn ffordd bod lle mae cafoddedau'n mynd ydy'r festival model. So mae chi ganu ag adrodd yn rhywle darllen barddoniaeth, ond mae celf yn rhywbeth sydd angen gofod parhaol. A mae hynna'n ddim, mae bobl efo ddim pres yn wedi cerdded i fewn i oriau. Gyda i fod yn lle elitaidd, dwi'n angytuno efo hynna. Mae di rhywun gerdded o'n i oriau dyhoeddus. Wel, as fedri, hawdd yn mynd i wyl. Sicr nhw'n dreifio nes ysgyn am ari hynna. Codi'r mi? Sorry. O'n i'n meddwl bod yn llais fi ddigon uchel. So ie, dwi'n teimlo bod fydda i weld yr face painting a'r gwyliau yma yn cymeryd osod gen diwylliant. Ti'n mynd dron gyflwyddyn. Hwna ddim bwynt diddorol iawn. Beth yw'r pethau pwysica sy'n angen i gefnogi artist ar ei yrfa, falle dachrau mas Does it mor syml a does arian y cefnogaeth, ond fel y ti'n gweud y cyfleoedd bach na felly yn? Ie, a hefyd, da ni'n bach ar yr ymylon o fama'n Gymru. Mae yna circuit o fobl clyfar curadwyr yn Ewrop, ac yna'n cynnwys Lloegr, a dyda ni'n dilyn rhan o hynna. Mae'n amball i un yn dod yma Bangor Steg, dydyn nhw'n aros. Ac dwi'n meddwl, ie, da ni angen just cario ymlaen, a mae angen ariannu'r peth yn iawn hefyd. A dwi'n meddwl o'ch bod na dueddiad yn Gymru na dydi celfyddydol gweledol ddim yn cael ei cymryd o ddigri. So, pan mae'n adeiladau newydd yn cael ei wneud, mae'n eiffar o theatr mawr, efo acoustics perffaith, a wedyn mae'r lle i ddangos y celf yn o lef o cartal a ddim dola naturiol tu allan efo dots coch a prisia. Mae hyn ap gofyn i byntefol ganyn cantin, so byswn ni'n mynd. A wedi, wel, dyn ni mlaen, a falle, byswn ni ddod nôl i'r bwynt yna. Sori, fi ar dudalen newydd. Gwenno felly, os ti'n, dyn ni sôn bod Gerwyn wedi gweud bod y fenter yma a deliverdy yn rhywbeth gwahanol iddyn nhw. Faint o gefnog, pa mor hawdd oedd ei ti fi mewn a cael dy droi trwy'r drws, sori, yn medium Saesneg, ond ie, i sgwennu dy lyfr gynta. Dim make some digio, o dewn lai? Diolch. Fe draen tymharu i sut mae'r bod yn gorffennol, achos dwi'n hoffol newydd i'r sîn fel petai, so sgynna'n byd i gymharu, ond un peth dwi'n ffindio yn sgwennu'n Gymraeg ydy, sydd yn wych, ti'n angen asiant, so ti jyst gallu ffonio'r fasg a holi, a nes i ffindio hynny, ti'n gallu siarad hefo'r golygyddion yn uniongyrchol a gofyn sut o ti'n gyrru dy syniad, neu... So dim ond mae'r access yna iddyn nhw yn wych. A dwi'n meddwl, o ran y gefnogaeth, unwaith oedd bwsyn yn mynd i gyhoeddi'r nofel, ges i andros lot o gefnogaeth, gathon ni'r grant cynulleidfa newydd i farchnata'r nofel, so gathon ni farchnata'r nofel mewn ffordd gwahanol. A dwi'n meddwl, un peth sy'n da fo sgwennu ydy, ti'n angen dim byd ond laptop neu papur o beiddo i gochwyn neud o. Enghraifft, yn gwneud ffrindiau sy'n gwneud celf, a ti angen sy'n soddi yn y gwaith yn ariannol. A o'n i'n siarad efo Alice Conran yn ddiweddar, a wrth fynnag stori, da ni'n sgwennu, gynnon ni'n budget, ydy fod yn rhywle yn y byd. So dwi'n meddwl mae hynna yn neud o yn haws i gochwyn. Ond i fi, bendant, sy'n si brofiad positif iawn o just ffonio a siarad yn gyrchol efo nhw. Felly mae'n ffordd, mae'r beheilwyr o Bedwyr am
bod angen falle bach mwy o broffesiynoldeb yn y sîn gelf, nad o'n talu ffordd i ysgwennwr yn gallu jyst codi ffôn at wasg, hynny yw bod dim bod yn mwy amrofesiynol, ond bod pethau'n gweithio mwy'r ffwys yn Nghymru, neu mwy llai, yn gwybod? Nes i ffeindio fe, ond os gwrs dwi'n hun, so ella mwy o hyder i just ffonio, ella swn i'n di greu cyn 19 oed. A hefyd, o'n i bod y Brifysgol Bangor a cael lot o gyngor gan Siam Elanges a pobl o'n i'n gweithio hefo. So ella bod hynny ddim ar gael i bawb, ac ella... Ond i fi, nes i deimlo fo'n agored iawn ac yn gefnogol iawn. Ar y rath efo barddoniaeth hefyd, mae gennym ni bobl fatha cyhoeddiad o stamp sydd yn anhygoel ac yn annog sgwennwyr newydd efo'i llyfr ffosfforws, mae pob peth yn ddienw, a mae 'na ddwy gyfrol dwyieithog i bod trwy Sian Nosey a Nes Owen, mae hynna hefyd yn mynd i fewn yn ddienw. So dwi'n teimlo bod o'n rhyw fath o level playing field o ran barddoniaeth. Ond dim ond hynna sy'n na, dos y ddim, ar wahân i'r stamp, dos y ddim pethau rheolaidd yn Gymraeg i gefnogi, i gyhoeddi pethau sydd ddim yn nofela allan. Diddorol. Sorry, just o ran dy brofiad i o ers cyhoeddi, sut mae di bod, sut ti di mwynhau'r brofiad na o hwylio'r llyfr trwy wasg a gweld yr ymateb? Do, mae di bod yn diffyr o siwrne i fi, dwi oed yn neud yn byd sedig o blaen, ond dwi'n meddwl mae gynna ni bethau fatha Llenyddiaeth Cymru, dim yn unig ma'n rhedeg cyrsiau'n hyn newydd, a ma'n anhygoel cael rhywbeth yna yn y gogledd yn enwedig, a maen nhw hefyd 'di setio fyny fatha grŵp sgwennu diosg, hefo gwyrddni o Bethesda, a ma' hwnna 'di creu cymuned Gymraeg o sgwennwyr, a ma'r gefnogaeth o hwnnw, mae Iola 'di bod yn rhedeg sesiwn, ma' Mel yn rhan o hwnnw, a ti'n gwbod, tair o'r gwobre Cymraeg yn llyfr y flwyddyn leni, oedden ni gyd 'di bod yn, os ddim yn rhan o diosg, ond yn, ie. So, fysa hwnna ddim 'di cychwyn heb gefnogaeth Llenyddiaeth Cymru, so dwi'n meddwl bod Llenyddiaeth Cymru yn neud gwaith gwych, a Cynrychioli Cymru i fi, dwi'n meddwl mae'n anodd iawn neu bywoliaeth o sgwennu, ond mae Cynrychioli Cymru yn raglen blwyddyn lle ti'n cadw fe'n tora a hefyd ti'n cael gwobr ariannol. So mae hynny'n ganiatáu i roi i dedicatio gyfer mwy o amser i sgwennu. Mroi. So. Wel, diolch. Mae beth am byd y theatr. Wrth gwrs, mae chi yn pontio lot o wahanol mathau o gelfyddydau, ond ti'n sgwennwr, ond beth am byd y theatr, dyn ni'n adnabod ti am rhywun sy'n angerddol am roi agor y drws i bobl o gwahanol, yn boro'r cyfle na, a neud i ni beidio meddwl mewn rhyw ffordd unffurf o fath o sgwennwyr ac ati. Be sy'n angen i wneud falle yn y byd y theatr i wneud yn agored i bawb i? Dwi'n meddwl mae parhau i cynnig y cyfleoedd i ddatblygu sgiliau yn bwysig a ffeindio'r gwahanol elfennau sy'n bosib o fewn theatr i gynnig i bobl ifanc a neu bobl sy'n newid trywydd gyrfa yn isio blas o theatr. Mae parhau i gynnig y cyfleoedd mae'n rili bwysig, ond hefyd yn rhan o hwnna, rili bod yn dryloyw am be mae'n gymryd i greu gwaith. I jyst yn meddwl yn ôl i y 5, enghraifft, mae'n bwysig i fi yn fanna bod yr awduron ifanc ddim yn unig yn cael profiad o ddatblygu sgiliau fel awduron, ond hefyd yn cyfarfod o gweis y wasg gololfa iddyn nhw fynd fel hyn, da ni'n comisiynu, dyma di'r broses, dyma da ni'n disgwyl triniaeth yn amlinellu hyn a hyn a hyn. A bod hwnna, mae'n wybodaeth o fe newydd i'r awduron ifanc. So mae'n just, bod mor wybodus yn gallu arllannu a bod yn dryloyw gymys yn gallu efo pobl ifanc a ddim cymryd yn ganiataol bod pobl yn gwybod beth di proses comisiynu, beth di'r ffordd mewn i fyd cefn llwyfan. So mae gennym ni job o waith yn gyffredinol yn cyfathrebu y ffordd mewn. Da ni'n cymryd y pedain ganiataol, falle yn rhaid bod ni pawb bod gwybod sut mae cystadlu ymyrr, mae pawb o gwybod sut mae cyhoeddi nofel. O ti'n meddwl bod mae rhaid i meddwl yn wahanol fan hyn? Ie, dwi'n just yn meddwl yn strategol, mae angen i just meddwl mewn ffordd da ni'n rhannu cyfleon ac yn rhannu hynna, bod o ddim
Dwi'n meddwl, da ni angen bod ar lawr gwlad yn fwy a mynd tu allan i'r cylchoedd, da ni'n rhan ohonyn nhw, er mwyn cyrraedd pob cornel ag ongl o cymunedau yn Nghymru, er mwyn sicrhau bod gynnon ni gynrychiolaeth sy'n amrywiol ac yn dathlu pob Cymru Cymraeg a dy cysadau. Dwi'n stryglo efo'r term yna, ond dwi'n meddwl mae'r fi gall rhywun ferchnodi hwnna dwi'n teimlo. Sut mae Bran Owen yn neud hynny ar hyn o bryd? Bod ti'n gallu gweud chydig am y chwaith chi? Ie, so mae cyfeiriad gwaith Bran Owen yn fwy a fwy yn mynd ag at blurio'r llinellau na rhwng gwaith proffesiynol a gwaith cymunedol a dod â hynny'n hyd. A dwi'n meddwl mae yna fwy o alw yn dilyn yr holl ddoriadau y canolbwyta am gydweithio efo cymunedau mwyn profi gwerth y canolbwyta, ond hefyd mwyn dangos bod yna yrfa yn bosib yn y byd canolbwyntol. Ond da ni'n gweithio'n agos iawn efo amrywiaeth o gymunedau, pobl ifanc drwy cynlluniau dysgu creadigol ni, grwpiau cymunedol amrywiol, ochr yn ochr efo cynulleidfa ni, er enghraifft, o Leo Drayton ar y funud, mae drama fo yn digwydd yn yr Hydref, ac fe'n gweithio efo grwpiau siaws a cwiar ochr yn ochr efo'r cynhyrchiad yna i roed profiad ochr yn ochr efo'r cynhyrchiad lle. Beth enw'r cynhyrchiad yma? Dynolwaith. Dynolwaith. A dwi'n mor falch o Leo, mor proud ohono fo, a just dwi'n mor falch bod y prosiect o 5 wedi digwydd hefyd, achos bwriad hwnna oedd gosod wafol lle, mae yna lwydr i rywun ffindio gyrfa yn y byd llenyddol neu fel awdur, a dwi jyst yn meddwl Leo di cyrraedd pwynt yna wan, bod drama llawn cyntaf efo Bran Owen. A mae ffilm yn dydi ar y maes, sy'n y maes heddiw falle, neu mae'n werth i gweld. Mae'n digri ond onest, ffantastig i fi weld Lenny Mae'r hefyd. Be sy'n ni'n dweud am Leo hefyd ydy, mae o yn proactif, a mae o yn rhoi bu hun allan yna, mae o'n gofyn am help. Dwi'n meddwl mae pobl gallu cymryd y syniad o cydweithio weithiau, bod hwnna'n gallu teimlo fel rhyw barrier, dwi'n meddwl, yn blaen, dwi'n meddwl, gofyn am help ydyn ni, a mae yna fwy o angen hynny yn y cyfnodau cyffredinol rhwng partneriaid yn cymunedau unigolion, jyst fynd, sut ydyn ni helpu'n gilydd yn y cyfnod periol yma, sut ydyn ni gyfeithogi y gwaith sydd gyda ni'n digwydd ar hyn o bryd, sut ydyn ni ailbwrpasu, ailgylchu pethau sydd gyda ni, mwyn sicrhau bod nhw'n ffynnu yn dylydd. Diolch yn fawr. Bedwyr, yn ôl at y ti am y Lle Celf a'r detholiad, achos o'n wedi cael amser braf yn mynd o gwmpas. Wyt ti'n teimlo bod y detholiad gyda chi yn adlewyrchu bob math o Gymru, a bod ti wedi... Beth oedd falle yn mynd a'ch brych chi o'r ddewis? O'ch chi eisiau yn ni'n adlewyrchu Cymru'n i wahanol wisgoedd? So mae Angela a Anya yn dod o'r ardal yma, ac os ai Colwyn dwi'n dod o'r. Ac nathon ni ddall bod gynna ni rhyw fath o sensibility, mae'n hwyr o Cymraeg yn Golwyn sgynna fi, so sensibility gogledd ddwyrain o gynna ni, oedden ni'n meddwl. So, byddwn ni'n licio hiwmor wrach a hiwmor sych, a ddath Anya sôn amdan rhywbeth ydi, pen o fi nain yn ffonio efo rhyw newydd o hi'n deud gosip mawr yn ddechrau y stori. A ddathon ni bondio fel grŵp ac fatha lot o drafod a chwerthin a falle. A dwi'n meddwl bod ni wedi dewis fatha mi eisiau ddeud pan eisiau rhwng weld loer teledu bod os i rywun yn licio fo, dwi yma dy merchad nesa i ffrio fo nhw. Mi na i ffrio nhw, achos dwi'n falch yn fo. Dwi ddim yn keen iawn na Lle Celf di enw. Dwi'n meddwl bod yr enw yna yn ddiddygus, achos mae atha Lle Chwech yn dine. Mae yna rhyw fath o beth atha efo celf fatha. Chi wedi bod Lle Celf? Beth no? Fysa chi beth yn cael y lle barddoniaeth, y lle music neu rhywbeth fel yna. A dwi'n meddwl wrth bod angen mynd efo nôl at y pafiliwn carf a threfft y Pensaernia. Tos mae'r peth yna yn bethau ddifri ddim wrth bod am at ddant bawb, ond mae bobl yna yn neud i gywilydd, trio yn Gymru. A dwi'n meddwl bod
ma'r peth sort of tabloid attitude na fel acquired taste, os ni'n misio ar y wal, fysa neb yn gyfforddus i bod mor anwybodus am farddoniaeth a hynna'n gymryd, achos fysa nhw'n misio neb ras bod nhw'n ffit neu rhywbeth fel 'na. Ond dwi'n proud i fod yn Gymro a bod dwi'n artist, dwi'n proud i fod yn ddwyieithog o'r ardal bwyd cyn si bwyd, a dwi'n meddwl bod hynna, mae'n rhywbeth, bod y gwaith o dros Gymru i gyd. Ie, mae'n anodd dweud os oes na thema, a oeddwn i jyst yn gwybod beth oeddwn i'n licio, a ddath hynna fod yn gyrraedd dwi'n ymlaen. A nes i wir yn hael. Mae yna hiwmor a wrth y modd, a rai chi weld y fi'n y dyn swefl, wel, ni jyst wrth y modd ar dan yna. Mae jyst par o goesau a bocs dros y gweddill y corff, a yn creu fod ni gyd weithio ar faes i selod eisiau bod fel y dyn swelais, cydio'ch menno mewn bocs. Ond, hiwmor, dweud bethau mawr drwy hiwmor. Ydyn ni'n cymryd yn hunain o fwy yn ormod o ddifri falle yng Nghymru yn wahanol bethau, t'mod, sy'n defnyddio'r... Mae yna thing yn oes yn lle weithiau, mae yna ddeud mawr yn fan'na, yn dan o beth ag i'r give me a break, deud mawr. Dwi'n teimlo weithiau fel artist gweledol, bod ni'n gorfod wneud lot o gwaith sort of cenhadol dros y celfyddydau, sef y gweithdai plant di ddiwan a'r peintio gynebon falle. A dwi'n gredinio bod celf yn rhywbeth ydych chi'n neud just er mwyn neud celf. Diolch yn gorfod bod yn elastobast cymdeithasol. Dwi ddim cytuno yna. Mae'n medru bod, ond ddim dyna di prif fwriad o. A yn fwy, yn beg i'n bell yndi. A ffordd i beth. Mae o'n mynd mwy lawr y lôn yna. So, da ni'n gael profi credentials addysgiadol a sort of bod ni'n medru trwsio'r amgylchedd drwy'n gwaith. Ti'n gweld, fedrai'n neud hynna boi sarcastic o Llanellian Road yn Heigolyn y dwi ddim yn fedrai'n mynd ddim deli medru. Pam ti'n meddwl bod... Ar yr iPad dwi yn dipyn o ddim. Sorry, just hefyd, tra da ni yma, achos just yn pwysio ffilm cael gweithio yma. Mae Anya Painter efo sioe yn Tŷ Power bod efo Resam, a mae Angela Davies efo sioe yn Plas Gwenno Gwilym. So dwy artist gwych o Gogledd Cymru, a mae gwaith fwy weld rwan. Alright, but I've got Plas Gwenno Gwilym bach o stretch, achos yma, ond os hi'n bwrw, mae'r caffi yn gret yna. A troi. A mae gwaith Anya Painter yn gyfareddol am ei hanes i, a mae'n defnyddio brodwaith a saddoddiadau nath ei ddysgu gan i mam-gu a Candir ei thad o ffwytho ffante yn Affrica. Mae jyst, ffantastig. O'n i'n beth o'n i'n mynd i ofyn i Mel Owen, achos mae hi yn rhywun da ni gweld mewn sawl cyfrwng, jyst yn sgriptio, neu stand-up yn dros y lle i gyd, ac yn artyledu a neu bod math o bethau. A'i faith o gwaith caled a hyder falle'n dod mewn i fod yn lwyddo boes yn Gymraeg neu yn y chmeisig, ch'mod, ti'n sôn Gwenno am y cyfle o ti wedi cael, ond faint mae rhywun, os eisiau bod yn artist o'r iawn, faint mae rhaid chi jyst gweithio amdano fe, am y cyrraedd y nod, yn ytrach na disgwyl am y cyfleoedd ma, neu cael grantiau transfer. Falle bedwyr nôl i ti, falle ti'n oed, faint bod gwneud caled, ti'n bod? Dwi'n dysgu lefel yn y coleg cael, a pryd dwi'n mynd i goleisio, dwi'n da ni roi darlith am waith, sgwrs am y darlith, ac maen nhw'n dweud, so how do you do it? A mae pawb eisiau gwybod sut ti cyrraedd yr gwlad yr addeilig-ish. Ond actually, mae yna lot o jyst wneud cyffan fi, mae cysgu ar soffas bobl am ddegel, gwrach, a fysa neb eisiau, does am cwrs yn cynnig hynna, fysa neb eisiau gwybod am hynna, a dwi'n meddwl wrach bod y toifa'n gweithio, a mae wedi sgwili bethau, just syrffio, sydd i wach yn hwyrds. Wyt ti'n teimlo na? Greinianol. Wyt ti'n meddwl hynna, bod ni falle nawr yn disgwyl, achos bod ni wedi cael degawdau o fath y grantiau ag ati, neu ddim bod ni fod... Na, beth sy'n efo gyda'r o ran i. Mae hwnna i di yn rhan o'r sgwrs na efo rhywun sydd ar bethau gyrfa. Mae'n disgwyl i chdi wisgo os isio cynnal dy hun a gyrfa yn pa bynnag maes. Nes i dosi allan ar ôl begawd o trio cynnal yn hun
yn benodol yn byd theatr, tuag at diwedd y degawd yna, o'dd raid i fi ddechrau trosglwyddo sgiliau ni 'di dysgu fel awdur i byd i byd cenedol neu sgrin a teledu, a wedyn cyrraedd pwynt lle, o'dd yn ormod i fi o raid fi Yn gweithio rhy galed. gweithio rhy galed. Tân ac angerdd yn Lynda fi, ond hefyd mwyn talu'r biliau. A ddes i bwynt eitha, mae hwn yn greu o air, oedd yn teimlo'n berthynas eitha toxic efo gwaith. Oedd yn dod yn waith erbyn diwedd y degawd na'n hytrach na rwbeth am i bwynhau. A dwi fel, bod yr amseru yna i fi wedi bod yn gret i ryw radd, achos mi foch y swydd mae fyny yn bran wen, fe'n amseru gwych i fi, achos i wedi gweithio yn gymunedol drwy'n waith yn y degawd yna. Pan ddoth y swydd i weithio fel bran wen i Aberwen ar gwaith gymunedol, oedd o jyst yn rhoi bach o'r, o'n i'n gallu parhau weithio fewn y diwydiant, ond cyn i cam yn ôl efo'r gwaith sgwennu, neu beth yn y garach ni'n neud. Ond, dyw blwyddyn a hanner ys, oedd yn y rôl rwan, mae awen i sgwennu wedi dod yn ôl, so dwi'n rili falch o hynna. Ond mae waith caled a mynd a dŵag, dwi'n teimlo mae'r tân a'r angerdd. Ydy'r cyfryngau Cymraeg a Golwg neu bynnag, ond ydy achos mae'n digwydd o hyn, mae yna rywun llwyddiannus a ddaiol newydd cythroes, falle dyw Gwenno yn cael y cyfleoedd ma'n y Gymru Gymraeg, yn cofio anweledig blynyddoedd yn ôl, o'n nhw'n cael y holl a cyrraedd y blynyddoedd, o'n nhw'n gallu mynd, ydyn pellach i'r ffordd. Ydych chi'n gofod wneud popeth, cynsydyn bod y disgwyliadau rhyw ffordd yn ormod gan y cyfryngau Cymraeg, dyn nhw'n dweud neu Dwi jyst yn meddwl o pethau sydd wedi cael sôn yma. Dwi'n meddwl un peth o mi ddim yn barod yn oedd yr ochr emosiynol o rannu gwaith creadigol. Dwi'n meddwl ella angen bach mwy o drafodaeth ar hynny. Fatha, y lansiad y nofel, un nes i'n cysgu am fi, so oedd y lansiad yn anoddach na'r sgwennu, a dwi'n meddwl sut ti'n gorau roi dy hun allan yna. Dwi'n falch bod fi'n 40 yn neud o. Dwi'n yn gwybod os o'n i wedi handlo fo'n 10 oed. Beth oedd y pwysau fe di? Just siarad yn gyhoeddus, neu siarad efo'r wasg. Gynna i gefndir o gweithio mewn swyddfa wasg yn Brifysgol Bangor, so o'n i efo rw ymwybyddiaeth. Ond, ti'n gael, fatha, dwi'n meddwl swn i ddim wedi cael cymunedau fel ddiosg a i rannu a mae'n jyst yn emotional rollercoaster. Ti di creu, ti'n rhannu dy fabi efo'r byd. A dwi'n cofio meddwl pan o'n i'n gwneud yn MA, ti hefyd yn gorfod delio efo rejection mewn ffordd hollol ddu a gwyn. Na, da ni ddim isio hwn. Mae hwnna'n rhywbeth anodd i delio efo, ac o hwnna, mae'n lot o drafodaeth am, mae eisiau gyrru ti fewn drodeg da fi wneud, ond do'na ddim ella lot o drafodaeth o sut ti'n delio efo fo, os o ti ddim yn cael dy dderbyn. Mae o'n, dwi'n meddwl, yn emosiynol, a hefyd, mae'r disgwyliad i hyrwyddo dy waith dy hun, i awduron rŵan, oherwydd diffyg cyllid. O'n i'n lwcus bod ni wedi cael y grant yma a bod Fiona'n gweithio i was o bwthyn, ond mae lot o'r gwaith hyrwyddo yn disgyn ar yr awdur. A mae hynny yn cymryd lot o egni emosiynol, lot o amser, a'r cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n meddwl, mae eisiau dangos cyfleon sydd ar gael, ond hefyd mae eisiau siarad am yr ochr emosiynol a pa mor bwysig i ffindio dy gymuned i chi gael, o Mel a fi mynd trwy'r un daith rhywun cry.